untuk menjawab soal nomor 6 dengan judul listrik, di mana diketahui pada soal ialah hambatan atau ditulis R sama dengan 50 ohm, di mana tegangan atau V sama dengan 110 volt. Adapun yang ditanyakan ialah I atau kuat arus. Mencari kuat arus diambil dari persamaan V sama dengan I dikali R, di mana ingin mencari kuat arus atau I sehingga didapat I sama dengan ialah V per R. Sehingga dimasukkan nilai pada rumus didapat I sama dengan 110 volt dibagi 50 ohm didapat kuat arusnya ialah 2,2 ampere. Sekian dan terima kasih.